Bon bira tin basta personanan den comunidad di San Nicolas, pero for di otro districtonan tambe a bin sostene awenochi e peticion pa gobierno SPCOH refleha y realisa cu John Wesley ta un ban bisa scol sumamente importante. E ta parti integral di e programa educacional, e cadena cu tin sigur sigur na San Nicolas. E ta hasi doló ora bo mira un skol ku tin mas ku 60 aña simplemente gewoon bisa ku no tin basta mucha anto ta p'esei ta sera skol. Ku lástima, pasobra e ta importante pa San Nicolas, e ta un skol chikitu semper, pero e tabata kas pa hopi studiante ku ta tin mester di e atenshon di un skol chikitu. Semper John Wesley su resultadonan tabata hopi haltu ora bo kompar'é ku skolnan rònt di Aruba. John Wesley a hasi un trabou tremendo pa e muchanan di San Nicolas, pero ta tin muchanan ku a bin for di Santa Cruz, for di Noord, for di Dakota, diferente distrikto tambe a bai e skol aki. I manera ta wòrdu bisa, bo ta skuch'é den e pueblo di San Nicolas sigur, pero Aruba en general, ku John Wesley a komo ta bisa eduká hopi studiante ku a bira profeshonalnan ku posishonnan hopi klave den komunidat ku awe ta laborá ta dunando bèk Aruba lokual nan a haña di John Wesley. Tin por sierto mes un un prome minister di Sint Maarten ku a bin Aruba pa bai John Wesley, señora Westcott, Sarah Westcott. Pero ta tin otronan tambe for di Sint Maarten, Saba, Sint Eustatius, hasta Kòrsou ku Boneiru. Pero akinan na Aruba tambe. Wak, bo sa, Marco, pa mi e ta inkomprendibel ku mi ta kòrda komo mucha den añanan 70, ora Aruba ta tin 37.000 hende ta biba, 40.000 hende ta biba, tur e skolnan na San Nicolas tabata habrí i yen ku muchanan. Awe ku Aruba no ta 40.000 hende, pero ongeveer un 105.000 hende, anto bo ta skucha ku tin ku sera skol. Bo ta puntra bo mes ta kiko ta pasando anto. Awor nos sa ku tin hopi mucha ku ta bai Oranjestad, parientenan ku ta traha na Oranjestad lastimamente ku no tin muchu kuponan di trabou mas na San Nicolas, pero esei no ta un eskusa. Gobierno na fin di dia, gobierno ta responsabel p'e maneho nashonal di enseñansa. E ta kai bou di responsabilidat di minister di enseñansa. Ke men simplemente bisa ku ta SPCOH t'esun ku ke sera skol no ta sufisiente, pasobra gobièrnu sa e partisipashon di un skol manera John Wesley den e kadena edukashonal ta hopi importante i gobièrnu mester hasi lokual ta nesesario pa mantené skolnan habrí. Kòrda bon ta 110, 105 mil habitante Aruba tin. Ki mishi nos ta sera un skol? Pero esaki ta tipifiká si, mi tin ku bisa, lastimamente mi tin ku bisa, e ta tipifiká si e gobièrnu aki, pasobra si esaki lo a tuma lugá kalke otro bario, e por ta na Santa Cruz, e por ta na Tanki Leendert, na Noord, unda ku ta, mi ta garantisá bo lo ta un diferente storia. Si lo nan a bòltu tur pieda pa mantené e skol habrí, pero pa San Nicolas no tin interes. San Nicolas komo si fuera no ta no ta no ta biba den nan kurason, pasobra e ta inakseptabel ku un gobièrnu gewoon wak un skol asina importante. Wak e komunidat ka sali awenochi, wak rònt di Aruba, gewoon tur hende ta papia di esaki. E ta sumamente importante e skol aki ta i simplemente pa bisa ku bo ta sera e skol aki, bo ta move Graaf van Zinzendorp den e skol aki, anto despues bo ta dal Graaf van Zinzendorp sera meskos ku nan a dal hulpbestuurskantoor sera pa despues e lugá kai den otro, meskos ku nan hasi ku e refineria. Awèl, e ta, komo ta bisa, e no ta akseptabel pa pueblo di San Nicolas. Pasobra awe ta ta John Wesley, pero ya nos ta tene tin otro skolnan ku tin problema kaba. Kiko e gobièrnu ta hasi ora ei? Ta paso e ta San Nicolas? Anto esei ta inakseptabel. E gobièrnu aki tin ku realisá ku San Nicolas tambe ta parti di Aruba i nan tin ku trapa San Nicolas tambe. Esaki ta inakseptabel.